Pijato Channel, pijat tanpa obat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pijato, pijat tanpa obat. Alhamdulillah, bagaimana keadaan sahabat Pijato pada kesempatan kali ini? Semoga sahabat Pijato dalam keadaan sehat, dalam keadaan tetap semangat beraktivitas tanpa kurang suatu apapun. Baik, pada kesempatan yang berbahagia ini kita akan membahas terusan dari video yang kemarin. Untuk video yang kemarin sudah kita pahami dan kita pelajari bagaimana titik-titik energi yang ada dalam tubuh kita. Oke, sambil kita menonton video dari channel Pijato, bagi sobat Pijato semua, persiapkan diri karena kita pada kesempatan siang hari ini akan membahas tentang bagaimana tata cara untuk melakukan pemijatan dalam rangka meredakan batuk. Nah, dan pada kesempatan siang hari ini saya berharap agar sahabat Pijato bisa langsung mempraktekkan, langsung kita pijat-pijat ya. Nah, tidak usah menunggu besok. Kali ini sambil menonton daripada channel Pijato, kita langsung berpraktek. Kita langsung bergembar-ria untuk menuju sehat. Pijat tanpa obat. Oke, gimana? Sobat Pijato sudah siap? Oke. Nah, sebelum kita lakukan pemijatan, langkah pertama yang harus kita lakukan adalah semuanya harus keadaan rileks. Nah, kalau mungkin sahabat Pijato sedang memijat anak, memijat suami, atau memijat istri, nah antara yang dipijat dan yang memijat semuanya harus dalam keadaan rileks. Apalagi kalau kita memijat diri kita sendiri, nah diri kita sendiri harus tetap rileks. Masa kita harus marah pada diri kita sendiri? Enggak kan? Oke, bagi sahabat Pijato yang ada itu di ujung sana, ayo siapkan dirinya. Semuanya dalam keadaan duduk manis atau mungkin sudah siap-siap mempraktekkan apa yang kita bahas pada kesempatan siang hari ini. Sudah siap semuanya? Oke, sudah siap? Sebelum kita lakukan pemijatan, sapa dulu dengan salam Pijato. Siap? Oke. Pijat tanpa obat. Oke, terima kasih. Baik, untuk selanjutnya akan langsung kita praktekkan bagaimana cara untuk meredakan batuk pilek. Oke, sebenarnya untuk meredakan batuk pilek ini ada 4 titik. Ada 4 titik yang harus kita pelajari, tapi semuanya dalam kapasitas sederhana, tidak serumit apa yang kita pelajari kemarin. Bagaimana besarnya titik-titik energi dalam tubuh kita, semuanya harus dalam keadaan santai, rileks, dan siap untuk mempelajari apa yang harus kita praktekkan pada kesempatan kali ini. Oke? Nah, sahabat Pijato, untuk titik pertama yang harus kita lakukan untuk meringankan gejala atau meredakan batuk pilek adalah punggung telapak tangan tertinggi di saat jari telunjuk dan ibu jari kita rapatkan. Coba saya dekatkan dengan kamera. Nah, seperti ini. Di saat telunjuk dan ibu jari kita rapatkan, maka akan ada tonjolan tertinggi daripada punggung telapak tangan. Nah, disinilah pemijatan yang pertama harus kita lakukan. Sudah siap? Sudah semuanya mempraktekkan? Oke, lanjut. Siap? Nah, disinilah. Ayo, semuanya praktek. Nah, gini. Atau mungkin yang kiri. Nah, dipijat selama 30 kali. Gini ya, sahabat Pijato. Nah, diputer searah dengan jarum jam minimal sebanyak 30 kali. Oke, sudah jelas? Untuk pemijatan yang kedua adalah 2 jari di atas pergelangan tangan.
Baik, saya akan mendekat ke video. Nah, pergelangan telapak tangan ini yang atasnya diukur 2 jari, Sobat Pijato. Ya, udah. Nah, setelah kita tahu titiknya sekitar di sini, ini ada daripada tangan kita itu ada warna terang dan warna gelap. Nah, di perbatasan inilah titiknya. Kita ukur 2 jari di atas pergelangan tangan, berarti sekitar di sini. Oke, nah kita pijat searah dengan jarum jam selama 30 kali. Ayo dipraktekkan semuanya. Sudah siap dipraktekkan? Oke. Gimana rasanya? Enak? Jadi ringan? Oke. Nah, dalam pengukuran jari ini nanti yang jadi patokan bukan jari yang memijit. Contoh tadi kita ukur ini 2 jari di atas pergelangan tangan ini, bukan jari yang memijit ini, tapi jari yang dipijit. Nah, beda kan kalau yang dipijit itu anak kita dengan besarnya kedua jari kita ini, otomatis anak kita jarinya akan lebih kecil. Nah, jadi yang jadi patokan adalah jari yang dipijat. Oke, ayo diulangi lagi. 2 jari di atas pergelangan tangan di perbatasan antara warna gelap dan warna terang. Itulah titik pemijatan yang kedua. Nah, gimana? Enak kan rasanya? Oke? Siap. Kita teruskan dengan titik pemijatan yang ketiga. Tara. Baik, saya akan mendekatkan ke kamera. Untuk pemijatan yang keempat adalah yang kita ukur daripada bawah tempurung lutut. Sini, ayo pegang semuanya tempurung lututnya. Nah, itu adiknya yang di belakang belum pegang tempurung lutut itu, ayo. Nah, tempurung lutut bawahnya ini ya, pegang tempurung lututnya. Terus dicari mata kaki bagian luar. Ayo dipegang mata kaki bagian luar. Sudah ketemu mata kaki bagian luar? Oke. Di bawah tempurung lutut dengan mata kaki bagian luar diambil tengah-tengahnya. Nah, tengah-tengahnya diukur pas. Tengah. Ya, itu kan ada tulang kering tuh. Nah, diukur lagi 2 jari sisi luar dari tulang kering. Gimana, sudah jelas? Belum? Kita ulangi. Baik, kita ulangi sahabat pijato. Sekali lagi, di bawah tempurung lutut, cari mata kaki bagian luar, diambil tengah-tengahnya. Nah, sini. Setelah kita temukan titik tengah di antara bawah tempurung lutut sama mata kaki bagian luar, kita ukur ke sisi luar dari tulang kering. Nah, sekitar sini ya. Sudah paham? Oke, dipraktekkan semuanya. Ayo. Baik, sudah dipraktekkan ya. Untuk yang keempat, perhatikan. Untuk yang keempat, titiknya adalah, baik, saya akan dekatkan kamera. Dicari bawah tempurung lutut ya, diukur 4 jari. Sekali lagi, jari yang dipijat.
bukan jari yang memijat, jari yang dipijat. Setelah kita ukur 4 jari, ayo semuanya dipraktekkan. Kita ketemukan titiknya di samping tulang kering itu ya. Nah, di situ titiknya. Kita tekan selama 30 kali searah dengan jarum jam. Sudah paham semuanya? Oke, baik. Demikian ada 4 titik dalam rangka kita untuk meredakan batuk pilek. Semoga sahabat pijato langsung bisa mempraktekkan, langsung cus hari ini, panggil tetangga, teman, kawan, langsung praktek pemijatan dalam rangka untuk meredakan batuk pilek. Dan akhirnya mungkin pada kesempatan video kali ini kita sudahi dulu, tapi mohon sebelum kita akhiri video ini dengan kesediaannya untuk subscribe, like, share, dan komen agar sahabat pijato selalu mendapat informasi-informasi terbaru dari kami. Salam sehat, semoga sahabat pijato terus dalam keadaan cukup tanpa kekurangan suatu apapun. Salam pijato, pijat tanpa obat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.